Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akini, ɣer le direct akini n wass akini, n wass n ssebt, 14 furar 2026. S lferḥ d ameqqran akken wulfeɣ i d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen ass-akini ɣef 9, kul ma ticki nzemmer, kul udaɛni, kul ma nesɛa lweqt i wayakini, avec plaisir ad d-ruḥeɣ ad d-qqimeɣ, ad d-awiɣ isallen ineggura i yeɛnan ladɣa ddabex uḍar, la JSK, le football national en général. Chaque fois yella kra, nettuɣal-d, nettawi-d, neqqar-d acu nesla nekkni, d acu ahat ur tsellem ara wanda nniḍen, nettawi-d daɣen ɣef tmetti, la société, l'économie, même la politique tiswiɛin, nettawi-d ɣef idles, donc avec plaisir ara d-qqimeɣ yid-wen, ad d-nawi akkit ciṭuḥ n wayen i d-nḥawec i wass-akini. Tamezwarut n tmezwura d timlilit ara yilin uzekka, tarbaɛt n la JSK di Zanzibar, di tmurt n la Tanzanie, ara turar azekka tarbaɛt n la JSK, timlilit-ines tis setta, le groupe, donc le groupe-ines, le groupe B, donc anda ad turar pour l'honneur akken qqaren, nettat akked Young Africans, neɣ les Jeunes Africains i d-uran di la page Facebook la JSK, anda normalement tzemreḍ ara ad tesbeddleḍ, ad traduiḍ isem n l'équipe, qqaren-as JSK, JSK, même s tcinwat, neɣ s le russe, neɣ s wayen nniḍen, daymen JSK, akken i s-qqaren. Ula d widak-nni, les Young Africans, qqaren-asen les Young Africans. Ttwassnen akkagi, ur ttwassnen ara les Jeunes Africains. Les Jeunes Africains, c'est une revue umi qqaren Jeune Afrique, Jeune Afrique, Jeune Africain. Donc, xedmen-t-id akkagi, bon, maɛlic, c'est pas ça le plus important. Le plus important, le match ara d-yilin azekka, donc azekka n wass n 15 furar 2026, ɣef 5 n tmeddit, deg unnar imi qqaren Aman, Aman, ur neẓra ma d aman neɣ xaṭi. Lmuhim, qqaren-as unnar-nsen Aman, di temdint n Zanzibar, yettawi alamma d 15000 n yimferǧen. Donc, la pression ad tumɣur dihina ɣef terbaɛt n la JSK. Bien sûr, amek i s-qqaren, le groupe B akini, Young Africans, sɛan imahat ṭṭmeɛ bac ad ɛeddin. Sɛan ṭṭmeɛ bac ad ɛeddin, ma yella texṣer terbaɛt n, amek i s-qqaren, les FAR, ma yella texṣer avec un large score zdat n L'Ahli. Donc, L'Ahli n Maṣer i wara turar ula d nettat azekka. Donc, d acu ara d-nini ɣef terbaɛt Young Africans? Attan deg umkan wis tlata, d tilɣuɣa n tmurt n la Tanzanie, s 22 tneqqiḍin. D acu, turar tmanya temliliyin, tmanya temliliyin, terbeḥ sebɛa, u texdem yiwen match nul, ur texṣir ula d yiwet n temlilit. Terbaɛt-agi Young Africans tettili lḥaqiqa di Dar es Salaam, terbeḥ jusqu'à présent les titres-nni, c'est le plus titré, comme la JSK, c'est le club le plus titré de la Tanzanie, avec 25 titres de champion. Oui, 25 titres de champion. Tmanya les coupes, donc tmurt n la Tanzanie, tewweḍ sebɛa iberdan finale. finaliste la coupe n la Tanzanie, tewwi yiwen ubrid i 2023 taqbuct n la CAF. Donc voilà d acu temlilit i d-wara turar azekka la JSK. Cadi, timlilit akini ur tesɛi ara vraiment un intérêt ameqqran i terbaɛt n la JSK deg wayen yeɛnan la compétition africaine. La JSK est éliminée. Ulac ṭṭmeɛ, ulac dinna. Ayɣer? Axaṭer il est mal classé, ur nettsekna kan classement ar wanda yessaweḍ. L'Ahli 9 tneqqiḍin, le FAR Rabat 8 tneqqiḍin, Young Africans 5 tneqqiḍin, la JSK 3 tneqqiḍin. Donc ulac ṭṭmeɛ. Ila ṭṭmeɛ peut-être les Young Africans neɣ Rabat, FAR Rabat, wara iɛeddin les quarts de finale, mais la JSK yemmut ṭṭmeɛ, akken qqaren, dayen, ulac ṭṭmeɛ deg wayakini bac ad s-tiniḍ imi ad s-qualifier neɣ ur s-qualifier ara, akken yebɣu yili lḥal, impossible ad s-qualifier. Donc c'est terminé pour la JSK, la compétition africaine, tikkelt akini. D acu kan, d lɛali pour l'expérience, les joueurs, les déplacements akini, l'expérience sur les terrains africains, l'arbitrage, d wayen nniḍen, d lɛali i terbaɛt n la JSK, les joueurs-ines ad wulfen amek i tetteddu la compétition africaine, bac akkenni imahat azekka, imi ara s-qualifier, balak qabel, imahat ma tfuk le podium, tezmer ad turar i tikkelt nniḍen. Donc ilaq, d lɛali-yas ad tuqem, ad turar mliḥ azekka, ilaq ad d-tawi un bon résultat, pourquoi pas ad d-tawi une victoire, pourquoi pas, pour la forme, akken qqaren, pour l'honneur, akken qqaren wiyaḍ. Donc voilà d acu ara d-nini, nekkini, personnellement, ur umineɣ ara belli ad yili quelque chose d'extraordinaire i temlilit akini. Zimbabwe, bla ccek, ad d-yessekcem la même équipe i d-yessekcem tikkelt iɛeddan contre le FAR. Donc ad nɛiwed kan ismawen-nsen, balak ad ten-id-twalim, wid i d-yuraren, menɣir Madani nnan-ak ur yetteddu ara, d wikini imahat ara yuraren azekka, Merbaḥ, Bulkabul, Madani, Belɛid, Ḥamidi, Bot, Bada, Budbuz, Axrib, Mesɛudi akked Meḥyusi. Yezmer lḥal d wikini ara d-yessekcem, menɣir Madani, yeffeɣ-d lexbar belli ur yeddi ara bac ad yurar dihina, ad yili blessé neɣ yeɛya. Yewwi diɣen, amek i s-qqaren, imyuraren akini, Ḥadid, Belɛawel, Ben Ɛtiya, Sliman Tictic, Ikwa, Ṣar, Neccaṭ, Teksira. Tettruḥ-aɣ la connexion diɣen, comme toujours, la connexion dakini ɣur-neɣ, ya Laṭif. Truḥ la connexion, atan tuɣal-d. Akka i tḍerru daymen. Akka i tḍerru. Ad truḥ la connexion, nezmer ad nexdem un travail, yeɛni, professionnel, nettbrikuli kan, nettbrikuli. Axaṭer tiswiɛin ad truḥ d trisiti akk, tura tezmer à tout moment. Iḍelli, mu truḥ ara trisiti, l'électricité, neqqar trisiti s teqbaylit i win inheddren. Ur tfehmem ara, neɣ? Trisiti, truḥ-aɣ trisiti, ma drus, ma drus, xemsa iberdan. Cfiɣ au moins xemsa iberdan-agi truḥ. Truḥ chaque fois tkupi, mbeɛd rju, relancer, ayennat, xaṭer tiswiɛin les batteries ur ttaṭṭafent ara, donc il faut éteindre, relancer, et cetera, et cetera. Tura akka truḥ nniqal la connexion, atan tuɣal-d, tant mieux ma teqqel-d akkagi. Ur ttuɣ kan ur ken-id-steqsaɣ ara ma yella yettɛeddayen ṣṣut akken iwata, Ur ẓriɣ ara, ur ẓriɣ ara, ur ẓriɣ ara. Mada biya ad ẓreɣ, mada biya ad ẓreɣ. Normalement, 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 akka, ẓriɣ ara, ttaki waqila. Mu tkupa ara kan, yeɛni. Yetteffeɣ-d ṣṣut, yetteffeɣ-d ṣṣut akken iwata. Tant mieux. Yettɛeddayen ṣṣut, ad nkemmel, ad nkemmel, akka wen-id-nniɣ. Lmuludya i yéliminin, malheureusement, le Mouloudia est éliminé, texṣer Lmuludya ass-akini zdat Mamelodi, sin yiswiyen ɣer ulac. Sin yiswiyen ɣer ulac, donc nettat, c'est la première éliminée, donc, di le groupe-ines, le groupe C, anda d tarbaɛt n Hilal Omdurman n tmurt n Sudan, Sudan, pourtant, attan di lgira, iban nettat i iɛeddan, imi tesɛa 11 tneqqiḍin, zdat Mamelodi tesɛa tneqqiḍin, umbeɛd tetteddu-d Lmuludya n Lezzayer, sebɛa tneqqiḍin. Eh oui, eh ben voilà. Donc, les équipes n tmurt-nneɣ éliminées, akkagi, donc, dès la phase des groupes, ulac tin iɛeddan, au moins, am la JSK, am Lmuludya n Lezzayer, ur ɛeddant ara ɣer les quarts de finale. C'est dommage, et pourtant, ça gagne beaucoup d'argent, les clubs ara iɛeddin ɣer, amek i s-qqaren, ɣer les quarts de finale, les demi-finales, la finale, d idrimen imeqqranen ara awint. Voilà, ilaq ad teẓrem akkagi, c'est en millions de dollars. Voilà, d acu ara d-iniɣ, nettkemmil balak ad d-nawi awal kra isallen nniḍen, ladɣa ayen yeɛnan la Ligue 1, imi d-llant kra n temliliyin ass-akini. Qqimet-d yid-neɣ. Akka, ass-akini, wass n ssebt, llant-d kra n temliliyin, tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, anda i d-ffɣen les résultats-yakini, akka d-tettwalim dakini, Lbeyyeḍ ixesren deg unnar-is yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Cclef, CSC irebḥen deg unnar-is sin yiswiyen ɣer ulac zdat n Sṭif, Lparadu ixesren lexsara-nni tameqqrant zdat n Ben Ɛeknun, xemsa yiswiyen ɣer tlata. Et un lourd score, vraiment, tmanya les buts i yiwen lmatch, incroyable. Rwisat irebḥen deg unnar-is yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Mustɣanem. Les matchs JSK MCO, MCA Aqbu, USM Xencla, USMA, la JSS akked CRB, i tini ad ttwawexxrent i wass nniḍen. D acu kan, tteddunt-d temliliyin la 20e journée. La 20e journée ad turar normalement la JSK timlilit-ines akked Mustɣanem ass n 21 furar akini, le 21 février, ara turar la JSK contre l'USM Mustɣanem. La 20e journée, donc, Chlef contre CSC, l'USMA contre la Saoura, Mustɣanem contre JSK, Ben Aknoun contre Khanchla, l'Olympique Boukhbou contre Paradou, le Mouloudia Wahran contre le Mouloudia Lezzayer, CRB contre le Beyyeḍ, Sṭif contre Rwisat. Wagi la 20e journée ara d-yilin, donc, à partir du 21. akini ara d-ilint temliliyin akini. La JSK tura le classement-ines attan deg umkan wis 10 s 23 tneqqiḍin, turar 15 temliliyin, terbeḥ setta, texdem xemsa les matchs nuls, texṣer rebɛa, tewwi-d 17 yiswiyen, wwin-as-id 14 yiswiyen, une différence positive de trois buts, donc, pour la JSK. Tura akkagi, la JSK, donc, tesɛa tlata les matchs yettwawexxren, l'Olympique Aqbu JSK, l'USMA JSK akked MCO, neɣ JSK MCO, dagini deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Voilà, donc, d acu ad d-nini ayen yeɛnan le football ass-akini, d aya kan bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Le classement général akkit ata akka t-id-tettwalim dagini, waliwet-t-id, ɣrewt-t-id. Lmuludya n Lezzayer deg umkan amezwaru, 36 tneqqiḍin, tettabaɛ-itt-id CSC, la JS Saoura, Ben Ɛeknun, Lwisat, l'Olympique Bexbu, l'MCO akked CRB. Tikini, donc, i timezwura akkagi, sin ɣer-s, sin ɣer-s, sin ɣer-s, anda yeqqel le classement-nni. Voilà. Mbeɛd l'USMA deg umkan wis 9, la JSK deg umkan wis 10, Xancla deg umkan wis 11, Craf deg umkan wis 12, Sṭif deg umkan wis 13, la zone rouge, Paradou, Mustɣanem akked Lbeyyeḍ. Tikini i tirebbuyaɛ i risque, bien sûr, ad ṣubbent, risque snat, snat au moins risque ad ṣubbent ɣer la Ligue 2. Voilà. Ass-akini d, amek i s-qqaren, d acu umi qqaren la Saint-Valentin. Nekni dagini, Yidir Bellali yexdem yiwet n taɣect anda d-yesmekta la Saint-Valentin-akini tella mačči kan di Fransa neɣ da neɣ da, tella i kul mkan. Tella, xaṭer d tameɣra n wid yemyeḥmalen. Akka i s-qqaren, tameɣra n wid yemyeḥmalen. Donc, kul yiwen yeǧǧa-d taqsiṭ un peu exceptionnelle. Akka am Lḥesnawi d Faḍma, akka am Ɛenṭer d Ɛebla, voilà, Valentin, Valentine. Donc, akken yesmekta-yi-d Yidir Bellali, yiwen unaẓur vraiment yeɛǧben ayen icennu. Nniɣ-as imahat xedmeɣ-as yiwen reportage, yiwen ubrid, aṭas uya tura ɛla kulli ḥal, mais il est toujours d'actualité. Nniɣ-as zemreɣ imahat ad awen-t-id-sɛeddiɣ, c'est un reportage et un entretien. Dagini, anda yezdeɣ, tama n Lwadaɛ Isik, Tala Tulmut. Donc, ad awen-t-id-sɛeddiɣ, ma tebɣam ad t-id-twalim, c'est une occasion ad ɛiwdeɣ ad waliɣ aḥbib-nneɣ, donc, Yidir Bellali, yesɛan tuɣac icebḥen, iɣennan taɣect-akini, Sidi Valentin. Ad s-id-nsel, wa d-nwali reportage-akini. Tanemmirt-nwen. Tenna-yi Feṭṭa Ḥemduc, a Beɣdad ṭṭef-in afus. Ttxil-k mur di temliḍ, ma syagi iɛedda umeḥrus. Tettnadi-t taddart teẓriḍ, ma ṭṭfen-t ad yaf bu uqerrus. Tettnadi-t taddart teẓriḍ, ma ṭṭfen-t ad yaf bu uqerrus. fell-awen, aql-aɣ d unaẓur Yidir Mellali, aql-aɣ nerza-d armi d axxam-is di taddart Talat Ulmus i d-izgan di Lwad Ɛisi, akka teẓram. Nruḥ-d ass-akini, nerza-d ɣur-s akken ad t-nesteqsi ɣer wanda yewweḍ leqdic-is, ladɣa ayen yeɛnan aḍebsi i d-yessufeɣ aneggaru, icebḥen s waṭas, nesɛedda-yawen-t-id yakan di la chaîne-nneɣ. Ad d-nuɣal fell-as, ad t-id-nesteqsi ɣef leqdic-ines ar wanda yessaweḍ. Nebdu s usteqsi amezwaru, amek i tettiliḍ, a Mass Yidir Bellali? Wellah, labas, ad d-nini lḥemdullah. Tazwara, mreḥba yes-k, ɛeslama-inek s axxam-iw, ar taddart-iw, s lferḥ akkagi i d-ttmagareɣ lɛibad i k-yecban. Dɣa ladɣa mi ara d-ruḥen ad d-rzun ar ɣur-i s axxam, donc c'est un grand plaisir. Ad k-iɛuzz Rebbi. Nekni nerza-d ass-akini, yeɛni, mi ara k-iniɣ, ad nebdu timlilit-akini s yiwet n tezlit. Anta i twalaḍ ilaq ad nebdu yes? Tura ad k-d-iniɣ, yeɛni, imi aql-aɣ ass-agi acḥal la date, le 11 neɣ le 12? Le 12 février, cukkeɣ ahat d tinna kan n Saint-Valentin, le 14 février, donc yumayen akkagi, voilà. Balak ahat s tagi. Voilà. Ihi, ad s-id-nsel, mbeɛd ad nuɣal ad nsel kra deg-s, mbeɛd ad nuɣal ad nesteqsi Mass Yidir Bellali. Valentin, Valentin, iyyan ad nbedd f tɣaltin. Valentin, Valentin, dinna nemyejj timɣaltin. Ass n 14 di furar, d tameɣra n yimeɛcuqen. Kul yiwen amek i t-yedder, d win neɣ tinna ɛzizen. D lɛada n wasmi d-yekker Valentin d Valentine. D lɛada n wasmi d-yekker Valentin d Valentine. Nḥekku ɣef Ɛenṭer d Ɛebla, ɣef Ɛezzi akked Ɛezza, nḥekku ɣef Qaysa d Layla, nrennu ɣef Romeo d Juliet. Wa nesɣi di tḥiziya, tt-yerɣan di ṣṣeḥra, acḥal yeṣber Mandela, acḥal truǧa Winnie. Taqsiṭ n Lḥesnawi d Faḍma, tamedyazt yegri lebda, d taqsiṭ useggas-a, d tin Ḥsen akked Zifka. Valentin, Valentin, iyyan ad nbedd f tɣaltin. Valentin, Valentin, dinna nemyejj timɣaltin. D 15 di furar, deg umezruy ifat yekcem, ad nuɣal ad nettunebdar, seg wass aɣ-d-igri yisem. Zik yeffer ass-a yeḍher. Cfut ɣef Zibka d Ḥsen. Zik yeffer ass-a yeḍher. Cfut ɣef Zibka d Ḥsen. Valentin, Valentin, iyyan ad nbedd f tɣaltin. Valentin, Valentin, dinna nemyejj timɣaltin. Leɛnaya-k a Valentin, leɛnaya-m a Valentine, leɛnaya-k kečč naqis, leɛnaya-m kemm a Layla. Ttxil-k kečč a Sɛid, ttxil-m kemm a Ḥiziya, leɛnaya-k kečč a Ɛezzi, leɛnaya-m kemm a Ɛezza. Leɛnaya-k a Romeo, leɛnaya-m kemm a Juliette, ttxil-k a Lḥesnawi, ttxil-m kemm a Faḍma. Valentin, Anef-as Valentine. Valentin. Valentine, dinna nemyejdim xalti. Aql-aɣ nerna-d ar ɣur-wen, ur aɣ-ttḥeccimet ara. D ayen i d-yeḍran yid-wen, i d-yeḍran yid-neɣ ass-a. Aql-aɣ nerna-d ar ɣur-wen, ur aɣ-ttḥeccimet ara. D ayen i d-yeḍran yid-wen, i d-yeḍran yid-neɣ ass-a. Ad ɣ-ssewɛden am wuccen, amzun d tamgerṭ i nenɣa. Sburret-aɣ tacḍaṭ-nwen, teččurem d lbaraka. Valentin. Valentine, ay arrac, a tiḥdayin. Valentin. Valentine, ay irgazen, a tilawin. Valentin. Valentin. Ihi akka nesla-d Saint-Valentin, d yiwet n tezlit i d-iheḍren, yeɛni, akked ɣef lmaḥebba, ladɣa tmeṭṭut d wergaz, mačči ɣur-neɣ kan, i tmura n ddunit merra. Tura ad nuɣal ad nesteqsi ɣer leqdic-ik. D acu i d amaynut ass-agi, Mass Idir? Amaynut yella d wayen yeɛnan, dɣa déjà tizlit-agi, comme i d-nesla, aql-i la s-xeddmeɣ, dommage ur d-yelḥiq ara le clip, aql-aɣ ad t-nxeddem. Ayen nniḍen, daɣen swejdeɣ-d ajdid deg wayen yeɛnan ccna, aql-i ttraǧuɣ kan nnuba. Wellah ar ak-iniɣ ara aql-i kubriɣ ar studio i wakken, voilà, ar studio-inu en plus. I wakken ad rnuɣ ad seǧǧleɣ akken heggaɣ-d un album. Bon, deg-s ajdid, deg-s wissen, amar ad uɣaleɣ ar kra n tezlatin tiqdimin, aṭas i tent-id-issutren. Les CD deg i d-ffɣent ulac-it sur le marché, balak amar ad d-sedduɣ kra deg-sent. Wagi d ayen yeɛnan ccna. Ayen yeɛnan tira aussi, balak deg wussan-agi d-iteddun ad d-iffeɣ umud isefra n Ḥsen Maric s tefransist, d nekk i s-ixedmen tasuqelt, tazlagt n tikta, nekkini rriɣ-tt-id ar tefransist, Courrier d'idées. Ayen nniḍen balak ara t-id-itebɛen, d ayen uriɣ nekkini, ama s teqbaylit, ama s tefransist. Donc, ad zwireɣ qbel si tmedyazt. Umbeɛd balak ad d-rnunt des traductions nniḍen i xedmeɣ ar teqbaylit. Wwiɣ-tent-id, kra si taɛrabt, kra si tefransist. U syin akkin daɣen, ayen uriɣ nniḍen s tefransist. Yettma mkul ḥaǧa s nnuba-ines. Tizlatin i tesɣenniḍ, inek akkit neɣ tettawiḍ-d ar wiyiḍ? Alors, ayen ɣennaɣ ar ass-agi, d ayen i xedmeɣ nekkini. Ala tizlit-agi n Saint-Valentin, tagi, isefra, enfin, imeslayen n Ḥsen Maric. Comme d ameddakel-iw, d lǧar-iw, d la famille, yerna d asefru igerrzen, i d-yewwin akkagi ɣef tayri. Asmi i t-muqleɣ, nniɣ-as a Ḥsen, wagi ilaq ad yettwacnu, axaṭer yesɛa azal. Voilà. Yesɛa lmeɛna. Voilà, yesɛa lmeɛna. Tura bɣiɣ ad k-steqsiɣ, uqbel ad nkemmel timlilit-agi-nni, d acu n tezlit neɣ taɣect nniḍen i tebɣiḍ, i twalaḍ tesɛa lmeɛna aṭas ɣur-k ass-agi-nni? Tura balak ad neqqim kan deg usentel-agi n tayri, balak ahat tin ǧǧan-aɣ wussan ad telhu. Ad s-id-nsel ihi. Inchallah. Ula d nekk ǧǧan-iyi wid-iw, a tin akken ǧǧan wussan, ur ṭṭamaɛ deg wussan-iw, d nekkni i ten-iǧǧan ɛeddan, inig-nsen d leɛmer-iw. Tewser tezmeɣ-d fell-asen, ruḥ a lemḥibba n temẓi-w. Ɣef temẓi di sin nettkel, neqqar ur tettfak ara. Melmi d aɣ-yehwa nḥemmel, di lweqt ur neclik ara. Ɣef tayri ziɣ nreggel, armi ɣ-tuɣal d ttnefxa. Zzux nerna-yas zzɣel, kul wa yettecqerray wa. Keččini tura txeddmeḍ leqdicat-agi n studio, tesɛiḍ studio dagini akya s yiman-ik. Amek i tettwaliḍ ccna n tmurt n Leqbayel? Aṭas i yettsejjilen, aṭas i d-yessufuɣen? Ad d-iniɣ aṭas am zik, balak ahat ixuṣṣ. Acu ak-iniɣ, lxedma-agi n studio daɣen i truḥ, ccɣel c'est une thématique. Yettsemma llan kra n les studios, am akken ak-iniɣ, tella ciṭuḥ la spécialisation. Yettsemma ur d-ttafeḍ ara, yeɛni, win ara ixeddmen kan yakk leṣnaf n ccna. Yettsemma llan wid akka i ixeddmen leṣnaf-agi moderne, llan wid ixeddmen leṣnaf-agi spécial fête, llan wid ixeddmen leṣnaf-agi n cceɛbi, llan neɣ n ṛṛay, neɣ acu, ṣafi tura, mkul acennay yella wanda yettaf iman-is, yella ustidyu deg yettaf iman-is. Bon, nekk wid ukud xeddmeɣ, wid yettafen iman-nsen yid-i. D acu i d ṣṣenf-ik, yeɛni, dagi? Nekk ak-iniɣ, xeddmeɣ ama akked iqdimen, yeɛni les anciens chanteurs, ṭṭaqa deg-sen d imeddukal-iw. Daɣen llan akkagi kra les jeunes i yettɛaraḍen ad d-awin akkagi abrid-agi les anciens, et cetera. Donc, daɣen ula d widak-nni, oui, widak-nni. Qwan neɣ xaṭi? Tura akka k-d-iniɣ, yeɛni di lqaleb-agi nxeddem akka nekkni, ulac aṭas. Voilà, c'est-à-dire, lqaleb, acu bɣiɣ ad d-iniɣ s lqaleb, wid ixeddmen la chanson à texte. Yesɛa lmeɛna. Yesɛa, voilà, imeslayen-nni yesɛa lmeɛna, anda, voilà, d ayen umi qqaren akka i k-d-nniɣ, la chanson à texte. Donc, widak-agi xuṣṣen aṭas. Icennayen ixeddmen lecɣal-agi xuṣṣen aṭas. D acu n tezlit nniḍen ara d-nesɛeddi akka i twalaḍ ad d-nesɛeddi? Balak ahat d Feṭṭa Ḥemduc. Feṭṭa Ḥemduc. Mbeɛd ad k-id-nesteqsi fell-as, amek i teḍra. D'accord. Ad s-id-nsel. Voilà. Tenna-yi Feṭṭa Ḥemduc, a Beɣdad ṭṭef-in afus. Ttxil-k ma ur di-temliḍ, ma syagi iɛedda umeḥrus. Ttnadi taddart teẓriḍ, ma ṭṭfen tadayt bu uqerrus. Ttnadi taddart teẓriḍ, ma ṭṭfen tadayt bu uqerrus. Nniɣ i Feṭṭa Ḥemduc, d acu ay d ssebba umeḥrus? Ma d tamgerḍt ahat yenɣa. Tura, a Mass Bellali, ad nuɣal ar l'enquête, akken qqaren akken. L'enquête ɣef umeḥrus, anda d-yeggra umeḥrus tura, ussan akini, tizlit akini. Yeffeɣ-d ukermus neɣ mazal? La, winna ssufɣeɣ-t ukermus. Zegreɣ-t, zegreɣ-t ukermus. Voilà. Amek i d-tusa tesnaft-agi n Feṭṭaḥ n dduc, anda ameḥrus yerwel, mi tesɛa lmeɛna aṭas. Amek i d-tusa, amek ma tzemreḍ ad d-tawiḍ tawwurt? Wellah, tagi tesɛa taqsiṭ, pratiquement. Wellah, tizlatin akk xedmeɣ sɛant akk, yeɛni, l'histoire-nsent. Mačči kan akkagi, tettili daymen ssebba. Tura tagi n Feṭṭaḥ n dduc-agi, wellah, tella yiwet d tameɣnast n dagi dɣa taddart-nneɣ, d taǧaret-nneɣ, txeddem-as yiwet l'interview i Ḥsen Maric. Nekkini ruḥeɣ-d ttnadiɣ fell-as, nnan-iyi-d atan deg uxxam, ruḥeɣ kecmeɣ ɣer ɣur-s s axxam, ẓriɣ ufiɣ-ten ad xeddmen interview. Ufiɣ yemma-s tcerrew taɣeddiwt, yemma-s n Ḥsen tcerrew taɣeddiwt, nutni ttfilmin-tt akken. Imi kfan, nniɣ-as la scène-agi ilaq ad s-tɛiwed. Amek, amek, acu ixuṣṣen deg-s, et cetera. Nniɣ-as axaṭer zik, ima xeddment ccɣel tlawin, nniɣ-as ad txeddem ccɣel, ad tcennu, ad teẓẓad, di lemtel abernus, ad tcennu, kra n ccɣel akk xeddment, cennunt, nniɣ-as kunwi tfilmim-tt kan akka, tcerrew taɣeddiwt, tsusem, amek akkenni, ixuṣṣ lmelḥen. Dɣa nniɣ-as i yemma-s n Ḥsen, nniɣ-as ihi ilaq tura ad s-nɛiwed i la scène-agi, ad ɣ-d-tecnuḍ yiwet si tidak-nni akk n zik. Nettat déjà la caméra, ssiɛqa, amek akkenni akk le trac, et cetera. Rniɣ, nniɣ-as nekkini ilaq ad s-nɛiwed, dɣa terwi akk. Dɣa tecna-d tagi, l'air-agi, lmusiqa-agi, meḥsub lehwa-agi, tenna-yi Feṭṭaḥ Ḥemduc, yenna-yas Beɣdad, yerra-yas-d, et cetera. Mais comme imir-nni kan akkenni ur d-nenni ara akk imeslayen-nni, mais lmusiqa-nni, yeɛni, d lɛali. Imi tekfa akkenni, nniɣ-as, nettat coupin le tournage, nniɣ-as i Ḥsen, nniɣ-as teẓriḍ, nniɣ-as l'air-agi ad t-ɣenniɣ. Yeɛǧeb-iyi tellement. Mbeɛd nniɣ-as acu, ini-as i yemma-k ad k-d-tefk imeslayen-nni, aru-iten-id. Yuɣal mbeɛd netta yesmeɛ-d d akken ur d-yefki ara imeslayen-nni. Nekkini weḥd-i, weḥd-i kan, ǧǧiɣ kan les personnages-nni. Feṭṭaḥ Ḥemduc akked Beɣdad. Nekkini ɛawdeɣ le texte akken nniḍen, fkiɣ-as udem nniḍen. Mbeɛd asmi nemlal akked Ḥsen, nniɣ-as a wlidi, ihi imeslayen-nni, ɣas awi-yi-ten-id, nniɣ-as mi xedmeɣ wiyiḍ. Asmi i s-d-cniɣ akkenni tizlit-nni, s imeslayen-agi i s-rriɣ akka, yenna-k axir widak-agi, widak-nni i yellan akkenni fell-as, dɣa neǧǧa-tt akkenni, imeslayen d nekk i ten-ixedmen, lmusiqa d tinna n zik, d taqburt. Voilà. Amar ad nuɣal tura ar Saɛid Azendani diɣen. Tinna d taqsiṭ nniḍen, neɣ amek? Tura Saɛid Azendani-agi kif kif. Tagi daɣen d tizlit anda yettcennun zik dagi, d tilawin i ttcennun dagi di taddart. D acu i d-yeqqimen kan deg-s? Ala le refrain-nni. D aya. Saɛid Uzanzani amḥayni, tif-iyi uzna lfuḍa s uṭabli. D ayagi kan umi d-cfiɣ ar tura. Wama le reste. Parce que d-yettbin ara mliḥ nekkini. Ẓriɣ balak nekk ur selleɣ ara mliḥ, tumwareḍ teẓriḍ amek. Exactement amek i s-yenna, ibeddel lfuḍa, neɣ amek i s-yenna? Amek iɛawed? Axir Saɛid Uzanzani amḥayni, axir-iyi uzna lfuḍa s uṭabli. Aṭabli, d aṭabli, terra lfuḍa d aṭabli, voilà. Voilà. D ayagi kan meḥsub i d-yeggran di tezlit-agi. Umbeɛd nekkini nniɣ-d, bon, nekkini seg widak akk ttnadiɣ akk ayen ur d-ufiɣ, ilaq ad d-nessekfel akk ayen, xas akken i drus i d-yeqqimen deg wayen i ɣ-iruḥen, meɛna ur ilaq ara ad t-neǧǧ ad iruḥ, daɣen irkelli. Nniɣ-ak yeggra-d ciṭ-agi, nniɣ-d allez, wagi ad rnuɣ ad kemmleɣ fell-as. Daɣen rniɣ xedmeɣ-as akk imeslayen, rniɣ bniɣ-as lmusiqa ɣef le refrain, ɣef kada, et cetera, et cetera. Acu? Lkupli-nni ǧǧiɣ-t d winna, le refrain-nni ǧǧiɣ-t d winna, ayen nniḍen akk d ayen i d-rniɣ nekkini. Voilà. Ad d-nsel kra deg-s ihi. Ah, d'accord. Saɛid Uzenzani, a mḥaynin, axir-iyi wezn lfuḍa s uṭabli. Saɛid Uzenzani, a mḥaynin, axir-iyi wezn lfuḍa s uṭabli. Acḥal i telha ddunit a mḥayni, i lukan ulac lmut a mḥayni. Iɣes lmakla d tissit a mḥayni, anebdu ccetwa tafsut a mḥayni. Aqerru-nneɣ di tcacit a mḥayni, deg ɛeddan fell-aɣ nettu-t a mḥayni. Saɛid Uzenzani a mḥayni, axir-iyi wezn lfuḍa s uṭabli. Saɛid Uzenzani a mḥayni, axir-iyi wezn lfuḍa s uṭabli. Tura ad k-nesteqsi ɣef tesfift-agi i t-id-tessufɣeḍ akken ɣer CD, ur ẓriɣ amek i s-neqqar s teqbaylit tura. CD, wallah, ma CD. Tasfift, neɣ amek i s-neqqar? Ncallah ad aɣ-d-snulfun isem. Isem. Qqaren tisfift, mačči d Oui, d la cassette. D la cassette. Maɛlic, ad s-nsemmi aḍebsi, am akken i s-neqqar. Aḍebsi, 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 quand même, winna. Aḍebsi-agi, ça va, yelḥa, yeɛǧeb imdanen. Llan, ar tura meḥsub ẓriɣ ara, wid akk i d-mlaleɣ, i s-yeslan, et tout, yeɛni, yeɛǧeb-asen, ama d lmusiqa, ama d imeslayen. Ṭṭaqa deg-sen nnan-iyi-d, bon, mačči d ayen nnumen sellen kul ass, umi sellen di CD-agi, d ayagi swayes, yeɛni, swayes i ten-yeɛǧeb akteṛ, ur d-ɣliɣ ara kan di la routine-nni irkelli, akken. Là, ça fait plaisir, mais voilà, ayen ad d-iruḥen d ajdid, labudda ad t-ḥemmlen lɣaci. D acu i sen-iɛeǧben mliḥ, d isefra-ines neɣ d lmusiqa? D acu i k-id-qqaren? Alors, déjà, ama d isefra, ama d lmusiqa. Ayɣer lmusiqa? Xaṭer texḍa yakk i wanda akken yella waṭas n zzhir. Xaṭer ma yeṭṭuqet zzhir di lmusiqa, yettuɣal c'est un bruit. Non, yettuɣal c'est un bruit, déjà. Lmusiqa-nni s timan-is tettuɣal c'est un bruit, mačči d lmusiqa. Am tezlit-nni n Ǧǧan-aɣ wussan, d acu yellan deg-s? Tagiṭart d ubendayer. Ma ilaq bnadem mi ara isel i tgiṭart-nni ḥlawet, ad isel i ubendayer-nni nneɣ d aqdim, imeslayen-nni daɣen, tḥuza yakk s kra n wid iḥemmlen, tḥuza-ten. Voilà. Absolument. Tura ad k-steqsiɣ kan asteqsi général akkit. Amek i tettwaliḍ lfen, ladɣa ccna n Leqbayel, ar wanda yetteddu? Parce que aṭas, kul yiwen amek yettɣenni, kul yiwen amek yettkritiki, llan wid kra spécialisés, dɣa deg winna ttɛawanen kan tid n wiyiḍ, nutni ur snulfuyen ara. D acu ad d-tiniḍ akkit i temsal-akini? Tura ccna n teqbaylit akken yebɣu yili, iteddu akked, akken i qqaren, aṭas n temsal i d-icudden ar ɣur-s. Ilaq ad d-nini belli yella wayen ileḥḥun ar zdat, llan wid ara d-isnulfuyen, ttawin-d ajdid, ama di lmusiqa, ama deg imeslayen, yettma llan wid i d-yerran s lexbar belli ccna-agi ur ilaq ara kan ad yeqqim d tinna uɛawed, et cetera. Atan wagi iɛawed-it, agi iɛawed-it, axaṭer ad tɛawdeḍ, ad tɛawdeḍ, umbeɛd ma yekfu, umbeɛd acu ma tɛawdeḍ? Dayen. Donc tura aṭas ara d-ittawin amaynut, ama s lmusiqa, ama s imeslayen. Di lmusiqa daɣen, twalaḍ leṣnaf-agi akk i d-inulfan akka tura, même di ddunit, ad d-iniɣ tura la xeddmen le hip-hop, la xeddmen le reggae, la xeddmen, llan wid ixeddmen le jazz, llan wid ixeddmen le rock, et cetera. I d ayen yessefraḥen, ad ddun, ilaq, obligé ad neddu akked wayen i d-iḍerrun akk di ddunit, d ayen yelhan, yeɛni, llan wid ara d-isnulfuyen akk di leṣnaf-agi, u llan daɣen wid akken yeqqimen, ur d-qqireɣ ara qqimen ar deffir neɣ acu, mazal ṭṭfen deg wayen i ɣ-d-ǧǧan ifennanen neɣ imezwura, d acu? Rennun-as-d. Voilà. Teqqim toujours, cceɛbi-nni-nneɣ yeqqim toujours d cceɛbi, ɣas akken de temps en temps ttawin-as-d, nekkini ad tesleḍ tura tizlatin-iw, llan wid yeqqaren txeddmeḍ moderne, non. Ad truḥeḍ akk ar ɣer-sen, c'est une musique modale, d cceɛbi. Sekcem-as-d akka kra les instruments, voilà, ara yeddun akk d lweqt. Voilà. Tura ad k-steqsiɣ cwiya n leḥzen, axaṭer ar kra n wussan kan, ar mois de décembre akken i iɛeddan, akken teẓriḍ yewweḍ leɛfu Rebbi yiwen unaẓur d ameqqran, Ṭaleb Rabaḥ. Ad fell-as yeɛfu Rebbi. D acu ara d-tiniḍ fell-as, ɣef ccna-ines, ɣef tikli-ines, d argaz n tirrugza, akked acu ara d-tiniḍ ɣef Ṭaleb, ad t-yerḥem Rebbi? Alors, ad fell-as yeɛfu Rebbi, d yiwen seg yejda n ccna n teqbaylit. Nekkini kkreɣ-d s tuɣac-ines. Cfiɣ-d, ur ẓriɣ ara ahat les années 60, de toute façon, la fin des années 60, imir-nni nsell Ifuk zzit di lmeṣbaḥ. Cfiɣ c'était la première chanson-ines i d-yeffɣen i tali, umi sliɣ nekkini. Yerna qqaren, akken i d-qqaren, d tin i d tizlit tamezwarut-ines i yecna. Et umbeɛd, imeslayen-is, ad k-d-iniɣ d timsirin, c'est des leçons. Yeɛni, abrid i d-yettemmal. Eh oui. Umayen-agi ttqeṣṣireɣ akked kra n yimdukal-iw akkenni, nniɣ-asen, nettmeslay-d akk akka ɣef icennayen-agi imezwura, nniɣ-as widak-nni d acu i ɣ-d-xedmen i nekkni, acu i ɣ-d-ǧǧan i nekkni. Ǧǧan-aɣ-d le code, am akka le code de la route-agi n tura, les repères, ansi ara tekkeḍ, ansi ara tɛeddiḍ, acu ara d-tiniḍ, amek ara t-id-tiniḍ, amek ara tgeḍ, d nutni i ɣ-d-ixedmen le code n ccna. Ccna n teqbaylit. N teqbaylit. Ugar-asen, bien sûr, Ṭaleb Rabaḥ. Ma k-iqqar, ula d netta, asmi bdan akk widak yettruẓun, yeqqar-ak lfenn iɣder-it lweqt, heddreɣ-as yugi ad yefhem, kada wa kada, sɛerqen-aɣ yibkan lumuṛ, et cetera. D tagi akk i d timsirin i ɣ-d-ǧǧan. Eh oui. Ma yeffeɣ ubrid, d netta yecna ɣef tegrawla, ma tecfam ay igudar, yecna ula ɣef tayri, meɛna, am akken i k-d-nniɣ zgelli-nni, c'est des chansons à texte, c'est des textes, yeɛni, ideg tḥefḍeḍ. Donc, nniɣ-ak widak-agi ugar-asen Ṭaleb Rabaḥ. Ṭaleb Rabaḥ seg wid aussi i yettekkin di le code-agi akka i k-d-nniɣ, n ccna n teqbaylit. Yerḥem Ṛebbi. Ad fell-as yeɛfu Ṛebbi. Ihi, awal n taggara kan ɣef temlilit akka yid-k, ma tella kra ḥaǧa tebɣiḍ ad ɣ-t-id-tiniḍ, ma Akken qqaren awal n taggara daymen yettiwɛir. Meɛna, akken i neqqar, bon, ad iniɣ déjà i yimsefliden, wagi, bla nitni nekkni ur nettili ara, neqqar-d kan, ncallah ayen i nexdem ad ten-yeɛǧeb. Ma yella kra deg i neɣleḍ, ad sen-neḍleb ssmaḥ. D ayen ɣur tessaweḍ tmussni-nneɣ, mačči s kra n lemɛamda swayes i t-nexdem, neɣ c'est pas pour faire du mal. Awfan, mi ara nettemlili, ma nettemlili le public, nekkini, awfan i yi-d-qqaren, mačči kan yelha wayagi txedmeḍ, maca awfan aussi i yi-d-inin, a weddi dagi ur yelha ara, axir lukan akkagi, meḥsub nekkni, axaṭer akken qqaren, nul n'est parfait. Le parfait n'existe pas. Ma yella daɣen imsefliden ur aɣ-d-qqaren ara akk tinatin-agi, et cetera, ḍɛef, ad nkemmel kan deg ubrid-nni n diri, xaṭer ilaq le code-nni-nneɣ, am akka i k-d-nniɣ. Ma neffeɣ fell-as, ilaq ad k-d-inin dinna, atan ur tmarkiḍ ara le stop, neɣ tɛeddaḍ sens interdit, neɣ hadi, et cetera. Donc, annect-agi imsefliden, ddur-nsen, le rôle-nsen, il est important. U bɣiɣ ad ttsellimeɣ akk fell-asen. U keččini daɣen, keččini tanemmirt imi d-terziḍ ɣur-i tikkelt tis snat. Et ça me fait plaisir. Axxam-iw, atan tessneḍ, am melmi k-yehwa ruḥ-d. Ɛeslama-k ɛzizeḍ, merḥba yes-k. Donc, ad tt-nfak kan normalement, imi ɣ-yeǧǧa lweqt, normalement, ad ɣ-d-tiniḍ anta taɣect i s ara tt-nfak. Ad tt-nfak s tinna, Lebɣi-w. Xir lweqt. Non, d acu i nebɣa. Ǧǧan-aɣ walsen, nenna-tt-id. Donc, tagi, d tinna n lebɣi-w, axaṭer tagi, d acu bɣiɣ ad uɣaleɣ. Qqareɣ-asen bɣiɣ ad uɣaleɣ d ddnub, ad uɣaleɣ d zzhu, ad uɣaleɣ d tafat, et surtout ad uɣaleɣ d tayri. Donc, ad nfak yes. Ad nfak yes. Yes, yes. Inchallah. Bɣiɣ ad uɣaleɣ d ddnub, akken yiwen ur d-ittbibbi. Ad mḥuɣ merra leɛyub, cceḥna ur tt-nettṛebbi, ur d as-qebbleɣ i lmektub. Ad d-yeɣli si Rebbi. Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Ula m tlub yid-i yedda, ula m ncuf yis-i yegla. Lqella umeṣruf rniɣ lexla, ulac lxuf, ulac leḥya. Am buzelluf yid-i teḍra, skud ireqq yettaḍsa. Am buzelluf yid-i teḍra, skud ireqq yettaḍsa. Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Voilà, teslam-d i le reportage akini, reportage entretien xedmeɣ d Yidir Bellali, yiwen unaẓur i ḥemmleɣ s waṭas. Win ara t-yissinen ad t-iḥmil, ulac lhedra. Yiwen unaẓur yuklalen vraiment ad nhedder fell-as, wa nsel i tuɣac-is, voilà, ilaq tuɣac-is, ma ilaq ad iɛiwed ad tent-id-issufeɣ. Vraiment cebḥent. Nekkini nniɣ-awen daymen, mi ara t-id-mlileɣ, ma ixeddem les ventes dédicaces n lweqt, daymen ad d-awiɣ s xemsa, akka, xemsa les exemplaires, umbeɛd ad ten-fkeɣ i yimeddukal-iw, à l'occasion des anniversaires, neɣ akka pour faire plaisir. Voilà. Donc, Yidir Bellali, yufi-d ttsellimeɣ sslam ameqqran, sslam aḥmayan, ttmenniɣ-as teɣzi n leɛmer, ad t-iweffeq Rebbi di lecɣal-is akked temɛict-is. Voilà, nessaweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen ula d kunwi imi d-tekkam yid-neɣ, imi d-twalam leqdic-nneɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.